الدرس السادس. ثور buqa, ديق قرز، كلب it، فرس at، يسيح قيقرات، بقرة uy، مهر tay، عجل torpoq، يركض чуркап жатат، دجاجة тоқ، أنا мен، أنت сен، هو ал، متى қачан، мин дан мүчөсү، ухруж чык. هو تلميذ ал окуучу، أنا معلم мен мугалим، أنت تلميذ сен окуучу. الفرس يركض ат чуркап жатат. أين المهر кайда тай. الديك يسيح короз кыйкырып жатат. أين الثور кайда бука. متى تقرأ качан окуйсуң. أركض يا سعيد чурка эй Саид. أخرج من الفصل чык класстан. أنا أكتب мен жазып жатам. هو يسيح ал кыйкырып жатат. أنا تلميذ мен окуучу. اكتب يا عثمان жаз эй Усман. المهر يركض في الدار тай чуркап жатат коргондо. أين البقرة кайда уй. هو يشرب الشاي ал ичип жатат чайды. أنت تشرب الشاي сен ичип жатасың чайды. أين الفرس кайда ат. في الدار коргондо. أنا أقرأ الدرس мен окуп жатам сабакты. أنت تفهم الدرس يا سعيد сен түшүнүп жатасың сабакты эй Саид. أنا أحفظ الدرس мен жаттап жатам сабакты. أنت تنام على السرير сен уктайсың кроватьта. الثور يأكل бука жеп жатат. أنا أركض мен чуркап жатам. اشرب الشاي ич чайды. كل الخبز же нанды. المهر يركض тай чуркап жатат. أين الكلب кайда ит. في الدار коргондо. تعال هنا يا كريم кел бул жерге эй Карим. هو يأكل اللحم ал жеп жатат этти. العجل في الدار торпок коргондо. أين الدجاجة кайда тоок.